وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah zate pake qada mazi siga, والماضي لليقين, mazi hoóde íba yekinor faida de. Allah hoódde, añí Allaye faisala gorí felaiyí, añár Allar faisala, añí Allar bade ar honíkkar ebadot gorí no faribí, añí Allar bade ar honíkkar gulami gorí no faribí, añí Allar bade ar honíkkare sóida di mató na ze? Ze? Beça ola beçiye ar zon loi hóraf óile zen beçire ki gorí fele? Mató na ze? Añí Allah bade ar honíkkar gulami banda tui goijjós de óile, ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Allah formadde, banda, añí Allah bade ar honíkkar sáte tui, añí Allar sáte ar honíkkare córik goijjós de óile, buzí faijjí né, no buzí? Eçé añárar eçé asé de hodún na? Fissabore sóida gore. Hare sóida gore? Mató na ze? Hoborore? Eçé Facebook Tesbuk beci no dekón? Na mató ká? Kiyóre sóida gore de? Hoborore, fissabore, mazarore sóida gore de manúic hodún asé né? Cirik guná né kobira guná? Ze? Cirik guná. Allar sáte ar honíkkare córik goron nanore hoóde cirik guná. No buzí falla bái? Tóile mazarore sóida goijjé de óile, koborore sóida goijjé de óile, fissabore sóida goijjé de óile, Allah maf goríbo né? Ze? Allah maf no goríbo. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Allah formadde, Lukman alaihissalame nizor fuare nosiyot gorédde, "Ó fut, duniyar maze zedin goríbi gor, bekkín gorí faribi, kintu Allar sáte cirik no goris." Allar sáte ki no goris? Cirik no goris. Allar sáte cirik no gorí, ikká só báiya, añí areggúa hotá hoói, onora ikká só. Manúic uggúa Allar uore iman ainné, kobor sóida no goré, mazar sóida no goré, fissabore sóida no goré, kiyangot no uçé, butkánar no za, no buzí falla ze. Kintu imanán thík asé, kigán thík asé? Imanán thík asé, nomás no foré, ruzaó no raké, zakat ó no de, hój ó no goré, buzí faijjí né no buzí? Tin din nai no za, jihadot no za, cillai no haçe. Toi kene bo hosá ze? Ki asé? Ekkúa asé, ki nai? 10, 100, 1000, ikká nai diri. Ki asé? Ham óibo né? No óibo? Óibo? No óibo? Óibo? No óibo? Óibo. Óibo. Ham óibo né? Iman asé, kissú nai. Iman asé? Din ne din incállah zaile ham ói fare, fare né no fare? Bái, ó iman nan asé de yíanolla, añí onorare hoi de ki mone raká foribo, beci makul hotá onottú mone raká foribo. Ikká sóila. Ó bái, Allar uore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kiyá foijjí? Mato na de. Kolima wá foijjí, Allar uore iman anní, Allare biccác goijjí, kintu nomaz, dua, kissú no fori. Ki no fori? Kintu iman nan asé, iman asé mani Allar sáte ar honíkkare corik no gorí. Firi fuza no gorí, kobor sóida no gorí, buzí faijjí né no óibo? Kintu nomaz ó nai, ruza ó nai, zakat ó nai, hój ó nai, tahajjud ó nai, awabin ó nai, jihad ó nai, toblig ó nai, kissú nai. Sirif ki asé? Ekkú asé. Ki asé? Ham óibo né? No óibo? Kiyá hoibar né? A bái, ó. A bái, musolman óiye de óile, incállah, summa incállah, kual zodi bála ó, Allah saile añár zibonor guná maf gorí di fare né? Há? Ei, إن شاء غفر له وإن شاء عذبه. Ekkú asé, ziro nai, ek asé, yáni kolima asé, nomaz nai, ruza nai, zakat nai. Eilla bonda ibare Allah saile iman asé de yíanolla. Allah zate pake saile ibar zibonor guná maf gorí di fare. Alhamdulillah. Kibá asé? Hé, kifil. Boni Israilor uggwá boro bodmac. Beci boro bodmac. Beci bodda tuáñgor. Ite derham, dinar hoóde sinó, cúnar thiañ, rufar thiañ ri. Cúnar thiañ, rufar thiañ di diyóre decór basá basá maiyafuain aníyore raitbór zena goré de. Buzái faijjí né no buzái? Buzái faijjí né no buzái? Ek din endilla, uggwá gorib maincór zerfua. Háite loite bazi giyé goi. Solafira goitte mojbur ói giyói. Bilahér beseri foran basaibálla. E kifil hoódde itar cúnar thiañ loi ek raitolla itarare zena goríbolla maiyafuaré loi giyé. Maiyafua uwá beci dindar, mone raikkó ze. Maiyafua beci ki ze? Dindar. Beci nekkar maiyafua. Dindar nekkar maiyafua. Itar bisanar maze zettót loi giyé, maiyafua bóle mikui fordar sáte hañder. Kifile fusár lodde, maiyafua, toré honó aññí to bola zuri anni de no. Toré aññí especial thiañ di kúci anni de. Hañdor kiyólla? Maiyafuaye hoódde, kiyólla hañdi de faro na. Aijja aññí gorib maincór zerfua de tolla. Háite loite bazi giyé goi de, izzotor mal beizzot ówa forer de. Noile aijja aññí dhoóñr óile tiyar. Honodin izzot iyanore honíkkalla bikari no gorí, forda no kúli. Aijja ki goijjum e, ói mojburi diyan lagi de. Añáttu Allare beci dhor lager. Zena goille bóle Allah beci naraz ó. Zena goille bóle iman neli zagói. E maiyafua zettót hañder, ettunor maze kifile maiyafuare hoódde, maiyafua, aññí toré maf gorí di félailam, tui zagói, toré di di thiañ iín uwá bedde ane foribo, tui thiañ loi zagói. Ehón maiyafuare thiañ cóne elai diya. Ettunor maze kifile mone mone bafedde, e maiyafua ibá zodi Allar azabore engori dhorai dóile, añáttu to bura ham, inottú eddin toba goron accíl buli hoói. Mone mone erada gorí raitta gúm zai félaiye, toba dua no gore. No mato ba. Toba dua no gore, kiyór erada goijjé de? Tobar erada gorí gúm zai félaiye. Gúmor maze kifil edin ratiya duniyaittú entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gúmot ki giyói? Allah taala mari félai fare na? Baiththá gorí hoódde na mori giyói. Ebela farailla thíya ítare sép félar. Farailla thíya ki félar? Zibon bodmacir maze hárai félai di bura manúic uggúa íte mori giyói. Ítare zehón dóno goijjum añára. Eén hoi farailla thíya amiyo miyo hoi fengorer dhoilla bodhoilla ítalla hotábattára hoór. Ettunor maze beinna fozor ítar duaror maze bóle habos ekkán lotkaiya, ki hoór hoi faro ni? Ó kifilor decór manúic ókkol, kifilore tuáñra dhoilla bodhoilla wepen no goijjó, qad gafartu lil kifil. Kifilor zibonor guná aññí Allah maf gorí di félaiyi, alhamdulillah. Kifilor guná Allah ki di félaiye? Toba goijjé de naki toba goittó saiyé de? Há? Iman asé né? Há? Iman asé, ki asé? Iman asé, toba dua no gore, ki goittó saiyé de? Mato na bái. Toba goittó saiyé dé, toba goittó saiyé dé, yíanolla Allah zibonor guná ki di felaiyé? Bái, Allah íba Allah. Allah hé Ar-Rahmanir Rahim. Allah beci rahámot goróiya, Allah beci rahám ola, Allah beci Rahim Karim. Ó bái, guná beci óiye buli no dhoraiyó. Ze Allah kifilor zibonor guná maf gorí di fare, Allah íbaye añárar gunáre ki di fare? No fare? Iman asé de óile Allah sailé ki di fare? Mato na bái. Ki di fare? Maf di fare. Maf gorí di fare. No fare? Fare. Mogor maf gorí dite ki táa foribó? Iman táa foribó. Kifilottú ki accíl? Etolla Allah ki gorí diyé? Maf gorí diyé. Éilla Allah sailé añárar gunáre Allah maf gorí di fare né? Ebbe Allah sailé maf gorí di fare, alhamdulillah. Zou zo, ebbe maf gorí no de. وإن شاء عذبه. Allah sailé íbare azab ó gorí fare. Zedin, ikká soóze, zedin guná goijjé, zedin guná goijjé, é dinor sáza yó Allah manúic íbare mato na ze. Sáza dedde asá manúic íbattú iman asé né? Mato na? Na de. Ítara no mate de ekká gorí. Sáza dedde asá manúic íbar bútore iman asé né? Nai né? Asé. Iman asé, kintu ki hár? Sáza hár, ziyól hárer, jahannamot furer. Furi, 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 zedin guná goijjé, inor sáza háitte óile, inor sáza buk goijjé óile, inor sáza háiye óile, manúic íba Allar zate pake manúic íbare jahannamot raibó né nelai felaibó? De? Éilla uggwá manúic zibá baade jahannamottú ar neeloni nái. Íba baade jonnotottú ar manúic uggwá zoni nái. Hotá diyan mone raikkó. Íba baade jahannamottú ar neeloni yó nái. Íba baade ar jonnotottú zoni las ne fas? Ó bazi no matiba? Las ne fas? Éilla uggwá las manúic zibá kalima asé, kintu gunar sobobe hoçé furer? Jahannamot furer de éilla uggwá maincóre lasottú, ebbe lasottú, ebbe lasottú jahannamottú neelai, ke soboya? Hontú neelai? Jahannamottú neelai. Allah zate pake manúic íbare en ekkán zagat rakíbo, ze zagattú manúic íbaye jonnotor kúcbu faibo. Alhamdulillah. Ki fa de éilla zagat? Jonnotor kúcbu fa de éilla zagat mai manúic íbare Allaye rakíbo. Rakíyar baade yó jonnotor kúcbu fara. Etún maze manúic íba Allaré hoibó de, "Ó Allah, jonnotor kúcbu faidde en kúci lar. Aññí fáçaiya zodi jonnotot zaibar ufuzotto noóile yó, hom az hom jonnotor maze maincé ya jonnotor kúcbu ziín aññí fair, ín jonnotor bútore manúic ókkole kúci aci gorédde, ín ekkána zodi aññí soóge dekíle Allah beci kúci laibo añáttu. Allah, aññí hom az hom jonnotot zaibar ufuzotto noóile yó, jonnotot kúci aci gorédde manúic ókkole ín aññí sai fari fán gorí ekkíni gorí Allah añáre jonnotor duarot óile ekkán iye diyé na." Haré hoibó de? Ene Allaye manúic íbare jahannamottú neelaiyé de jonnotolla náki bairolla? Ín Allaye hodún íbar loi, no buzó? Ekkán, ki hoó de ínoré? Acek, hé, emtan no. Acek macukor uggwá naziri. No mato kaze. Hé, notún bisán de de din. Dulha dulhine rumor bútore bou dhukké dhong mockari no goré né? No mato kaze. Hé, tai tin lak ingiri gediya uggwá de. Hare bouwore gediya de ira, ibá guccí faribo né? Mato na de. Ibá bou zodi ódde óile kúci óibo de, thík asé. Edin duk gorí aiccí de, añáttu Allah na. Hé, ken no buzó sob na aiccí. No buzó Allah. Iya yo Allaye manúic íbare neelaiyé de kiyólla? Mato? Jonnotolla. Mazé uggwá Allaye tare loiyóre kélar. Te ite ki hoibó de, Allah, aññí jonnotot zai no faillé yó, jonnotor duarot óile ekká more nizai do na. Haré hoibó de? Etún Allah hoibó de, bonda, Jonnotor duarot nizai dile hono akkám maábi né? Allahu Akbar. Etúnot bondaye hoibó de, Allah, ar kissú no magiyum. Etúnor maze Allaye forictá ólor wasita loi manúic ibáre jonnotor duarot nizai dibo. Jonnotor duarot zai baade manúic ibáye jonnotor bútore ki ki goré no goré bekkín deikíbo né no deikíbo? Mató na ze? No dekíle bout bála accíl, yá dekí baade mani faribó né ar? Mató na ze? Allah billah, dekíle mani no fare, zam maitto mone hoó de. Dekíle mani no fare. Jonnotor duarot zai baade bondaye jonnotor bútore manúic ókkole kúci aci goré din dekí bondaye Allare hoibó, "Allah, jonnotor bútore kúci aci goré din no dekílam, bout bála accíl. Ehón de dekí baade Allah, añí mani no farir, añáttu jonnotot gólti mone hoór." Etúnor maze Allah hoibó de, "Bonda, ma agdaraka yabna Adam." Rawahul Bukhari. Añí kissá hoi de no, YouTube, Facebook, WhatsApp, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no. Asahul kutubi bada kitabillahi as-Sahihul Bukhari. Kurane Pak bade zedún duniyar maze kitab asé, beggúnottu bare sóiyi kitab de Bukhari Corif. E Bukhari Corifor rewayot, bondaye zette teén hoibó, "Ya Allah, no dekílam, bout bála accíl. Yá dekí baade mani?" No mato. Dekí mani saite baade añáre kiyá? Dekí baade añí ki gorí no farir? Eén hoilé Allah hoibó de, "Ó bonda, tui enkén gobdar, tor wada enkén bañza goi, tui ehón no añár loi wada goijjó de ar kissú no mabi buli." No, eén no hoó? Eénla wada no gorí de? Tui ehón no wada goijjó de ar kissú no mabi buli. Ehón kene tui wada gorí baade abar mabi felali? Eén hoiyóre Allaye hoibó de, "Bonda, udkhulil jannah." Allah hoibó de, "Ó bonda, jonnotot zagói, alhamdulillah." Hoçé zagói? Mató na ze? Hoçé zagói? Jonnotot zagói. Jonnotot zabi, zabi, zabi. Yá fúinne fúinno, yá fúinne fúinno. No fúniba bolle? Yá hoçé zagói? No mató. Jonnotot zabi, zabi. Fa inna laka ma'aha mithlu ashri amsaliha. Ó bonda, dekó de ze jonnotot toré añí gólto hoiyí, éilla jonnot toré duniya fán fán 10cán diya zaibo. Alhamdulillah. Duniya fán fán hoán? Mató na bái. Ó bái, mule kolo hoddé. Duniyar baf man 10cán jonnot hín hoó. Duniyar baf kúla ekkán asé néki? Hín mole óle hoó fúnon eriya bazi. Eén hoilé, bái ó dustó ar buzurgó, Allaye duniyar baf man 10cán jonnot raái fare né? No fare? Fare? No fare? Fare de íbar nam hon? Uska naam kaun hai? No mato, itara ebbe no mato de. Uska naam kaun hai? Allah. Soya. Keén fare de Allaye? Are boroi gas ma boroi dóijje de, gona ne ogona? Boroi gasot? Hawa? Ek asima boroi ho házar dóijje goni faribo né ki? Engori thiañ gona de 2 kuthi, 3 kuthi. Boroi gasor boroi gun hon zai? Eto salak hol de ura. Boroi gasor boroi ogona ne gona? Hé? Ogona boroi dóijje de íba gas uggúa ne duwa? Uggúa gas hoó de íba boroi uggúattu uthé náki duwattu uthé? Howattu? Ze Allaye uggúa boroittu ogona boroi dórai fare, e Allah íba ek ebbe lasottu zaibo de jonnotot manúic íbare duniya fán fán 10cán jonnot Allah di no faribo na? No faribo? Faribo. Faribo de íbar nam hon? Allah. Ike sona ekkán soya. Abul biri, dakis biri. Na buzo? Marbel sigaret kadde, ítar feñsor maze mes asé né? Mes sura na lela. Ki? Soloi na? Soloi íba loi Kutub Alom fura di faribo né? Baluháli, Théngháli, Hákimpara, Zamtoli, Cóbullara, Sammar, Kulunsi, Rangáli, Áli, Leda, Musri, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirafak, Théknaf, Cáfoddiya, Sáforang, Nobuzó, Hossóipa, Mendera foitte zaiyóre, indi Cámlafur, Komlafur, Yunani, Basra, nobuzó, Koksbazar, Ren Rud, nobuzó, Ramu, Halisora, Dolisora, Igga, Fekua, Fedua, Fotiya, sára Bangladec gúra fura diba diyó, ges soler, ges basibo né homibo? Há? Sára duniyai fura diba diyó, ges basibo né homibo? Ze Allah uggúa soler bútore sára duniyai fura de fán rai fare, e Allah iba adán adán jonnotire duniya fán fán 10cán jonnot di no faribo na? کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. En honó jinis nái, zinor thal Allar eçe nái. Allar eçe homi kissú asé na? Nái. Tóile bái, ki hoiye, elan onorare kúla zaibo fare na? Ó bái, aziya onora waz ki hoiye de, hoó de huzur, ín kissú maiyafuaindor hotá no hoór, nomazor hotá no hoór, ín hoó de ki hoór, en laibo bolla. No, ki hoiye de zai de hoó faro na? Bái, ó dustó, bebsar maze nofo óite zein kitá foré? Há? Añár ebadotor maze arang, añár ebadot loi faida faite age ki thík táka foribo? Iman thík táka foribo. Iman asé de óile very good né naki no very good? Mató na ze? Very good né naki no very good? Very good. Yián hoitó saiyí de, iman táile asól. Iman táile ki de? Asól. Ebbe hoilam de ek asé, ki nái? Mató na ze? Cúnno, ziro nái. Ham óibo né naki no óibo? Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Muaz rodiyallahu taala anhure nosiyot gorer de, "Ó Muaz, لا تشرك بالله." Allar sáte cirik no goris. Allar sáte ki no goris? إن حرقت أو صلبت. Hé banda, hé banda, إن قتلت أو حرقت أو صلبت. Hozrot Muazore Rosule nosiyot gorer de, "Ó Muaz, Allar sáte cirik no goribi, imanor uore otol tábi, imanottú no loribi. Tore zodi honikka kotol gori felaileyó, tore zodi sulit coçaileyó, tore zodi fura di felaileyó, fura di felaileyó, sulit coçaileyó." Suli hoile sino na? No sino? Suli hoó de ki? Hoó zai? Suli, sura. ကျွန်တော် ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် ခရူဒန်။ ခရူဒန် hoile buzo na? Fáñci iri, fáñci. Rosulor ki de de? Fáñci dileyó, tore zodi dol haçi sa sa gori felaileyó, tore zodi oinor maze felai ki di felaileyó, fura di felaileyó, Allar sáte ki no goribi? Cirik no goribi. Cirik no gori zodi imanor uore tái faijjó de óile kamiyab ne fel? Ebbe Allah saile maf gori fare ne no fare? Zeilla Kibilor wakiya hoilam, Allah ki gori diye? Maf gori diye. Allah saile yó añára Ruáingga ólore maf gori fare ne no fare? Añár zana mutabek, incállah, incállah, summa incállah, añí gunagare hoóidde hotá iín Allaye fúner, Allah házer, Allah nazer, Allah fúner, Allah dekér. Añí gunagare onoráre ekkán aziya kúckobori fúnai di, ki hoór? Edin duk fai bade Ruáinggare jahannam dibo niki Allah? Mato na ze. Saba, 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 no buzo bolla. To no buzo de niki? E duniyar manúic aziya, há? Duniyar manúic ókkol ehón soredde kiyót? Hais gari. AC asé de gari, no niki? Saba, Maikru, Lengkru, Faizuru, Nuha, Kar, Prado. Há? Ki hái hái gari soredde. No ne bái? Añára soredde ka? Ehón ekkán aibár somoi añár fuaindóra indi bari aiyér, addu. Are bái, ton ton. Ton ton, are bái. Onno, sai siti uçá gore ton tonot. Onno luwar orot bari a baggula uçé de. Há? Ton tonot sori de, tara sora hái garit. Duniyar manúic táke de 10 tala, 20 tala, 100 tala bildingot, AC rumot. Ruáingga táki de terfalor basa, ikká 7 hát, ikká 10 hát. Ne, tinnúa rum, eçé ottu ma, eçé ottu fua. Aibina hoijjé zí zamaiye futor bou edde bouwe gura gura hotá hoódde ino maye fúner. Maye ratiya ki gorir ino ba fuaye fúner. Eilla befordar zindigi, kuñciyalor zindigi, terfalor zindigi maze zibon goródde Ruáingga ókkole lon lon am cao na. Hé fuçai mon no haraiyó, perecan no óiyo, wala tahinu wala tahzanu. Perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Bekkúnor uore táki faribá, imandar óiyo de óile, sóiyi imanor uore otol táki faijjó de óile. Ó bái, zedin goríba goró, zedin goríba goró, cirik no goríba. Buzí faijjó né no? Ki no goríba? Cirik no goríba, cirik no gorí. Imanor uore otol táki faijjó de óile, Allah sailé añára gunagaror gunare Allah maf gorí di fare, thík né bethík? Innallaha yaghfiruz zunuba jami'a. Tamam duniyar guna bedún goijjé, mislu zabadil bahar. Há, doriyar fenar maze, doriyar maze fena beci né hom? Beci. Mato na ze? Beci. Doriyar fena guni faribo né? Há? Doriyar fenar edin zodi guna óileyo, guna óileyo, guna óileyo, doriyar fenar edin guna óileyo zodi bonda iman asé de óile, iman otol táki faijjó de óile, doriyar fenar edin guna óileyo Allah zate pake sailé ki gorí di fare? Maf gorí di fare. Fare no fare? Fare. Eilla añí arekkán gótona hoói zan, deri óile uggúa aijja. Faribá né ze? No faribá? Ó bái, ekká sóo. Ó bái. Modina Córifor wakiya. Modina hoóde yián ki Modina? Cúnar Modina. Ki Modina? Cúnar Modina. Así to Allah. Modina nam diyé, Modina mela di uthé de attú. E Modina. Modina. Allah añára bekkúnore Modina zai, Mokka zai, Mokka zaiyóre hóc gorí Modina zai, añárar fiyo nobir rouzar maze salam gorí faribálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. Bái ó, Sura Nobi Modina, Sura Nobi Modina. Allah sun mera kalam, Modina poocha salam, al qabru rawzatun min riyadil jannah, Sura Nobi Modina. Ó Nobi, ze Nobi Modinar maze aram formar. Ye hai bere ghut Modina, shuye murda Modina. Ze Modina, cúnar Modina, golden Modina. Ze Modinar maze Nobi aram formar. Modina. Añí nize sai aiccí onorar duaye. Modinar maze honó uggwá Allar bondaye dhoóñr gorí no mate. Honikka dhoóñr gorí no mate. E nobir izzot. Bái ó dustó, lamba ói zargói, 2 gónta ói giyói, añí onorare hoói. Ó báiyain. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, ibá Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor fore musolmanor zibá ek nomboror president accíl, ek nomboror kholifa accíl, ibár nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore musolmanor zibá dui nomboror Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, musolmanor president óiye, usi president ka naam hai Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Ibár nam ki nam ze? Há? Ibá Hozrot Umar, amar Umar no. Fúniba na báiyain? No fúniba bolla? Ó bái, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj geil hoódde, oná bekkúne zano de né? Allar ére geil de, ére jonnot jahannam beradde ére. Jonnotor maze sair goredde ére fúañti Jibril alaihissalam asé. Hon asé? Jibril alaihissalam óilde lempra. Ki dahái de óiya? Rasta dahái de óiya. Ibá óilde raa boruri. Jonnotot berar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam berar. Berar de ére ekkán noyi modelor ekkán cúndoijja jonnot deikké beci cúndor. Ziyánor dhoil ar nai, noyi modelor. En hoilé buijjó de né? Yar fuñicca fuainde buijjó to? Ingilic hotá beci hoó de yar fuainde. Ya Ingilic hotá hoó na, ek nomboror barik bóle. Ar in beci barik bóle Ingilic hotá hoó na. Háir, in ar din hoiyum. Ekkán beci cúndoijja jonnot dekíyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Jibril alaihissalamottu fusár lodde, "Ó ba Jibril, jonnot beggúa berailam de, ére eilla ekkán cúndor bilding de ar no dekí. Ei cúndoijja bilding jonnot dahá zar de yían har hone óibo?" Jibril alaihissalam hoódde, "Ya Rosulullah, ze cúndoijja jonnot one dekór, yían onor sába Umoror jonnot." Alhamdulillah. Yían har? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu. Yían báñgi zaito sar bikká. Ene goitte nai báñgi zaibo, ói no riya. Bái o dustó ar buzurgó, Rosul alaihissalam e durot ar kissú no hoó, jonnot, jahannam beggúa beraiyóre Rosul alaihissalam ódde ére decót aái no giyé né? No mato. Decót aái bade Hozorot Umorore dhai hoódde, "Ó Umor, kiyó? Kiyó? Añí Allar ére beraito geilam de somot jonnot jahannam sair gorí de ére ekkán beci cúndoijja bilding dekí, jonnot dekí. Jibrilottú fusár loiyóre ar yían tuáñr bilding buli hoiyé. Ei jonnot yíanor maze añáttu goli saito mone accíl hoilla de. Kintu ó Umor, one beci gairot ola de uá, yíanolla añáttu goli saite dhor laiggé de." En hoiba bóliya, "Ya Rosulullah, añár jonnotor maze one kiyólla goilló?" Hozorot Umor akuwai no beci? Hozorot Umoror wakiya beci fúinno de no onora? Hozorot Umor akuwai, beci akuwai. One añár jonnot kiyólla goilló? En hoibo bóli, añí onor jonnot yíanor maze ki no sai de? No mato, goli no sai de. Añí loi añáttu goli saito mone accíl. E hoiyé mottor Hozorot Umore duno sókor faní eri di Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "بأبي أنت وأمي، أعليك أغار يا رسول الله." رواه البخاري. Ya Rosulallah, añár maa baf dunú zon onor uore kurban ói zogói. Onolla foran diya bóli di felaiyum. Ya Rosulallah, añár jonnotor maze one goli zaita bóli añí gairot daháitam niki? Añí duniyar manúic beggúnolla gairot daháile onolla daháiyum niki? One ekkena goli ken no saila, goli ken no saila? Ó Arkanor musolman, deikkó né ibá hon Umor? Ze Umore duniyait táite jonnotor girós boni giyé, noyi modelor jonnotor girós boni giyé de Umor. Hozorot Umore, bái o dustó ar buzurgó, zetodin hókumot goijjé etodin duniyar itihas meli sógoi, sáhaba keram ólor sammain tarik, histori meli sógoi. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hókumot gorédde thaimot ibar gaar maze jubba asé de, ibar maze 14wa tali asé. Subhanallah. Howa tali? 14wa tali di hókumot gorédde, president ne pablik? Mato? Ei uda Mokka Modina no. Ehón ze decóre beci raza ókkole, 20-35 raza ókkole hókumot gorér. No buzó bolla de. Ín bekkín Hozorot Umor uggwá raza accíl de thaimot. Etor boro president ói baade yó, gaar maze jubba gaat di diba, ma tali howa. Mato na ze? Ye hai musolman ka president. Aijja añárar uggwá sab mazi óile, head mazi óile, singom óile. Bái ó. Sáb ólor istori meli sógo bái, ó. Lamba ói zargói, añí onorare hoi. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur badcáir zamanar maze uggwá piri cungi ói manúic. Ki cungi? Mone raikkó de, piri cungi. Mone raikkó. Ki cungi? Piri cungi. Bela boiya. Ki boiya? Bela boiya uggwá buijja. Gola yó cúndor, bela harmoni nize baade, gan gaade, héilla uggwá manúic. Musolman, ki ze? Musolman. Zibon furai félai di ki baat? Mato na ze? Bela baat, nas gan gorar maze duniyai furai félaiye. Ikká só báiya. Ze maincór gola cúndor, íbar fisali manúic beci né hom? Ze? Aijja añárare onora baráil ódde, barái dódde, nizor kolijattú nelai hábo ódde, era ta sá felo mamma naimbo. Onora cúkuriya, añí gunágar hondilla forani óijjum. Añár koume aró beci ador gore. Thík asé. Kiyólla goródde hoibar na, zetodin gola asé, gola zedin furai zaibou goi, mati no fariyum. Añár fisali sáñti táibo né, asté asté zuri zaibou goi? Mato na ze? No zaibou? Piri cungi ódde manúic íbar gola yó zetodin cúndor accíl, zetodin dhul thabala nas gan gorí faijje, ítar fisali manúic beci né hom? Foicá hori hom né beci? Beci foicá hori. Foicá hori beci, manúic zonor sarfut ó beci. Etolla piri cungiye ze fara ze fara maze uggwá uggwá biya gorí félaiye, foicár homi nai. Buzá faijjó né no buzá? Ze fara ze fara ze ki ze? Biya gorí félaiye. Yá añára Rohingya dhulir yá. Eçé bátta ten diya no fore to, zar hamani te háiba, zar ration te háiba, neke loito mone óile aró loiba. Eilla no, zar hamani te hár, zar ration te hár, zamai lodde uda. Zamtoli uggwá. Íba hoi no fare teng háli uggwá. Íba hoi no fare kemp dóra ar uggwá. Íba hoi no fare kuddu alon di fore ze ar uggwá. Yá hobo ye. Sairgwá, híntu sairgwá tara wang. Tara mo wang hobo azi zabo donai. Piri cungi yó zettót maze ki cúndor asé. Foicá hori hom né beci? Biya cádi beci gorí félaiye. Fuain cén, Saudi dak dibo na, din loi giyói. Sini samma kela ki dibo na fore? Sini samma kela sino na? Edare gura maze no do sino, sini samma kela sino na? Samma kela no sino? No sino de. Samba kela ki dibo na fore? Piri cungir fuain ó. Samba kela dóil ki dibo na fore din loi giyói. Ubattu sairgwá, ubattu sóbwa, ubattu añtto, ubattu nouwa, einla, einla, fuain saile ki dibo na fore mane ki? Foicá hori beci né hom? Beci. Óite óite asté asté zettót ki zargói? Mato na ze. Gola zettót zargói, rot forer né uçer? Rot zettót fori zargói, gola cúndor zargói. Dinottú dine manúic ekka ekka home zaite zaite zaite, zettót maze bura hale foóñsai, sáñti ól beggúne íbare eri di giyé goi, íba ga ga bura bandor sam dhule fan dhuler. Bura bandor ki dhule fan dhuler? No mato ká? Gal tal Bangla mazor dhul ói giyói. No buzó, sul tul bekkín semai dhul ói giyói. Héilla ói giyói de thaimot. E kela. Zikka de ikka foicá hori homi no accíl, hísabe foicá zoma goijjé né ki urai félaiye? Mato na ze? Urai félaiye. Biya gorí gorí urai félaiye, foicá uggwá zoma nai. Ebela bou kutu alor goi kol maijje, tuñí hoçé? Hoó, añí hoçé gitila tottú. Ze fottiya no táile beçainde kol maile illanu guccu uçé de. Yián ola buzí faijjó né no? Ze fottiya no táile beçainde kol maile guccu uçé, kiyá hoó ze? Ítara kol maribó de noóile fúana mazano, noóile keda mazano, noóile moris nái, noóile alu gula nái, no hoibó de. Tere zaibo thiañ tóile guccú uçé náki kucila? No mate wa. Tere kuddu banano kol maijjé piri congire. Hé? Aññí hoór tottú kittá lare hoór. Ó, tuñí hoór buzá loidde no. Zere óiba ó goiyé na. Tuáñttú to búta licúa bou. Híin aññí hoibá diyum na. Ere gura bottí ettú galame deinla no ya. Dabai ana foré hoóidde. Accá, thík asé, aní, aní re hoiyé. Hé, ende hoóite baade Zamtolir goi maijjé kol. Tuñí hoór, ite hoór. Aññí hoór kittá lar hoóidde. Ó, tuñí zere óiba ó de biyalor bátor sóil nái. Biyalor ki sóil nái? Eilla beçi ain de fuain, beçi ain dor fuain. Beçi ain zedún asé bekkúne fuain sain loi hoórer. Ógoror maze sóil nái, ógoror salan nái, ógoror dabai nái. Ógoror maze bout ocúk, ógoror maze fua sairgúa ocúk. Eilla eilla fuzzi ain dor hoórani tái no fari, foicá hori yó nái. Fuzzi ain dor hábai lobai no fari óre, honó surot no degi. Piri cungi, thík duñza roidot tot, thík duñza? Mone raikkó, Modina Corifor koborostan ziba asé, Jonnotul Boki buli hoó. Jonnotul Bokir koborostan zai, tol foijja uggúa koboror maze boiyére, ki foijja koborot? Mane furan mikká koborot eri, maincé no deé baneri. Tol fori giyé de kobor óile ere bútore goli deé bane maincé. Piri cungi eilla tol fori giyé de uggúa furan hailla koboror maze guliyére boiyére guzuri guzuri hañder. Boiyére guzuri guzuri hañder. پیر شنگی نے دعا کی، اے خدا، خلق ویرانہ تی جب تک خوش نہ ہوا۔ پیر شنگی گرچہ بد کردار ہے، پر تیرے عالی کا وہ سرکار ہے۔ Piri cungi dua gori gori ki hoó de? Ó Allah, aññí piri cungir zetodin gola cúndor accíl, etodin duniyar manúic bekkún añálla fol accíl. Bekkún añár fisale accíl, tiya foicár homi no accíl. Aijja zetó mor gola giyé goi, manúic ól bekkúne felai giyé goi. Allah, fuzziyan uaicca diraicca mori zar goi, aññí bát di no farir, foicá di no farir. Allah, aññí de beci boro gunagar. Allah, tui tore beci dhor lager. Ó, tol zara koboror maze maincé no deé fán gori thík duñza roidot tot. Piri cungi hañdi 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 Allattú magi magi sintar gúmot fori giyói koborot. Hore, hore, eilla uggúa hañdi hañdi uggúa atikke ki aiyó? No mata kaze? Sintar gúmot fori giyói, koborot neri félai, gúm de félai. Ítara bel thík asé. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu ki badcá? Hozorot Umor ki? Badcá. Hozorot Umor gúmot accíl e thaimot. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhure Allah zate pake dhairek elham diyére hoó de, hóbor de, ó Umor, mone raikkó de. E Umor! Cettói gúm zai táikko de. Tor decor maze añár piri cungi bonda, gunagar bonda. Háiloi no fariyóre, koborostan zaiyóre guzuri guzuri hañdiyóre gúm zai félaiye de. Añár bonda ítare hóbor no loi tui cettói neri táikko de niki? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hóbor faiyóre gúmottú uçí. No buzó falla de manúic aró dui ekzon sáñti loi koborostan zaiyóre agagura bekkúa berar. Honikkáre no dekér, uba to hoçé? Amar to tol foijja koboror bútore. Duaidi duaidi saá de tol foijja koboror manúic uggúa neri roiyé gúmot. Hozorot Umore engori dhai diye. Dhai diye de tar maze de president ne public? President. Matá na de? President. President muntu. Ite goijjé de hóraf ham. Hañder goi de koborostan zai. Aró tol forot, tol zara koborot. Gir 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 hafer. President deki. Hozorot Umore hoó de hafor ga, na hafis, ók hotá hoó. Hozorot Umor de beci akkuwa ze president. Ók hotá hoó. Piri cungi hañdi hañdi ók hotá hoó félaiye, ya Amiral Muminin. Añár gola zetodin cúndor accíl, etodin duniyair maze añáttu foicár homi no accíl. Beçi fuaindóre failde báfa no accíl. Ade ade to mui bura ói giyum boi foicá hori. Gola cúndor giyói ar bura ói giyói ar maincé añáre fisali di felaiyé, foicá hori arai felaiyé. Fuzi en bekkún uaicca. Etolla ar honó surot no dekí, Allattú magi de aiccí de. Etor maze Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu hoiyé, firi congire hoódde, "Ó firi congi, tui keéngorí dua goijjós hono? Tor dua Allah bóle kobul gorí felaiyé. Allah bóle tui firi congir zibonor guná maf gorí di felaiyé." Alhamdulillah. عرش تک پوشی تیری آب کا، مشتری تیرا خدا رب العلا. Mare Mosnoir maze asé cér. Bái o dustó, tui haindor din bóle Allar arcót foóñiccé goi. Tor zimma bóle Allar zate pake loi felaiyé. Allaye more ordar diyé de. Tui ai bóle ói. Allaye Hozorot Umorore ki hoi diyé hoibar né, Umor? Firi congir zetodin hayat asé, etodin ibar fuziyan bekkúnor zimma tui Umoror hozanattú, Baitul Malottú, hókumotor bengottú, buzái faijjí né no hobo? Ibare rilif di di salabi. Hozorot Umore firi congire dhahai aníyore górot niyé hoódde, "No bafis. Aijja óite lóti tor fuziyan bekkúnor zimma Allah loi felaiyé. Allar torfóttu añáre zimma diyé. Añí tor fuziyanore zibon bór salai zaiyum." Alhamdulillah. Ki hoitó sailam de bái? Ki hoitó sailam de bái na? E kissá yián hoiyére Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi boitan edde, که برابر می‌کند شاه مجید، اشک را در وزن با خون شهید. Ze bonda bóle hañdi hañdi sókor faní felaibo, Allah manúic ibár sókor faníre cóhid ólor rokto loi borabor sóab di, ibár zibonor guná Allah maf gorí di fele. Alhamdulillah. Etolla bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pake faisala gorí felaiyé, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah bade ar honíkkar gulami no goríba. Imanor uore otol táki guná óiye de óile, lastottú eddin no zai hañdiyóre toba gorí faijjí de óile, Allah añárar guná maf gorí dibo né náki no dibo? Etolla asól mein waz óiye de ki hoibar hone, asól arang óiye de iman. Asól arang ki ze? Imanor uore táibolla cesta goró, imanottú no loriba. Yar fore zai waz yá cúru ódde. Añí foijjí de ayat hádis ín yá táigiyói, yá edde. Allah baade zai, Allar gulami goríba, Allar ebadot goríba. Allar ebadotor fore zaiyóre, وبالوالدين إحسانا. Allah zate pakor ebadotor fore ma bafor sáñte balai goríba, balai goríba. Allar ebadot bade har bole zene? Allah Kuran pakor maze beci zagat Allar hotá hoibar fúañti fúañti na har hotá? Ma bafor hotá. Tóile Allah bade dui nomborot hon? Ma baf. Allah more onorare Allah toufik dile ma bafor hotá ar din hoiyum, thaim furai giyé goi, eddur hotá lamba ói giyé de, uzure cede bec hoi giyé de hotá attiya. Etolla bái o dustó, onora mui hoóde modde hotán asól kalima. Asól ki ze? Iman. Iman asól. Iman uore otol tákiba. Yar fore Allar gulami goronor sáñte sáñte ma bafor sáñte ki goríba? Ma matoka. Ma bafor sáñte balai goríba, ma bafor ehsanire no foraiba. Ma baf ki jinis? Ma bafor naformani goille ki guná? Ma bafor hédmot goille ki sóab? Allah toufik dile ar din hoiyum. Edduror maze añí waz cec gorir. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.